Хуссар Ирыстонаг самбист Хъуылымбегты Феликс ссис хӕстон аивӕдты ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Мирный Кавказ-ы уӕлахиздзау». Ерыстӕ уагъд цыдысты Анапӕйы. Тренертӕ Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинаг архайдта 79 килограмм уӕзы категорийы. Уый нырма фӕуӕлахиз Мордовийы минӕварыл ӕмӕ ӕрдӕгфинал ӕмӕ финал та рамбылдта Краснодары крайы спортсменты. Орзӕгодыста ум хоочистом Шагот Ирыстуны, ум фелу фыццаг бочохсто, а вам сте жажакай фажертуй. Са тренер маме зохтовто, фадом мара соревновани там шавам, мадом на фанды шамадом Феликс окана мадом ходройсо. Охтар кежа загана каве. Боши кутто, сызгунун дишбира, мана фахуттума. Ошадис, артас спотко, рокутто, тынг спотко та рокутто, ма свалохи жовис. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Феликс ӕрдӕгфиналы кӕимӕ хӕцыд, уымӕн августы мӕйы Налцыччы турниры кӕй фӕхӕрд, уымӕ гӕсгӕ йын ныр фӕндыд реванш райсын, ӕмӕ уыцы хӕс ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодта. Ӕртасход акодтон фыццаг хӕстӕн Саранскы ӕди, Саранскы спортсмен, дыккаг Краснодарский крайӕ, ӕртыккаг та сӕхиуыл Анапӕйӕ. Ӕнӕ дыккаг кӕимӕ хӕстӕн, уыимӕ ма ноджы размӕ фембӕлдтӕн августы дӕр Нальчикы Дибабаевский турнирмӕ ма уым рамбылдта. Фӕлӕ мӕнӕ тренертимӕ насиппатыл бакуыстам ме сыгъдӕгӕй рамбылдтон Иры. Раздӕр ма Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕзы ноджы иу хъомылгӕнинаг Быценты Игорь йӕхи хорз равдыста Сочӕйы турниры. Ныр финалисттӕн Борис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынӕн. Ноджы монын ойрозмӕ Сочойы дӕр уыди ерыстӕ, уымонын нӕ иу спортсмен Бичену Вигер уый ромбылдта, уый дӕр уыдис отбор Россиямӕ, первенство Россиимӕ. Уый Шавджени январы. Ма уый уже путевка ромбылдта, мӕнӕ январы хайадисдженис первенство России. Хуыцауы фӕрцы нӕхи цӕттӕ кӕнӕм алцы дӕр. Нӕм ис фӕрӕзтӕ дӕр, сӕм соревнованитӕм, алкӕдӕм дӕр куы фӕдосӕм бойдам. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ спорты ацы хуыз тынг парахат кӕй у бирӕ бӕстӕты. Тренертӕ Хъотайты Дмитрий, Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ Зассеты Ӕхсары дӕр фӕнды спорты ацы хуыз нӕ республикӕйы ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ скӕнын. Сидынц рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ, цӕмӕй сӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ самбойӕ тренировкӕ кӕнын райдайой. Фӕнды мӕнӕ дыууӕ ныхасы Нью-Йорджытӕм дӕр собросоцӕ кӕнын, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ бокӕной ерыстӕм сӕрам, ӕркосдзӕн ис. Олохоттар соревновани вӕмбодо фӕстӕ нӕ лӕуӕм сӕм, ӕрмӕстдӕр нӕ хъӕуы сывӕллӕттӕмӕ хӕсуй, ӕндӕр нӕ ницы нӕ хъӕуы. Сӕмӕй гыццыл нӕ Ирыстоны розмаро кӕнӕм, сомбу хорз спорт у, уырысы уырыссаг вид спорта у, ӕркостам ис. Ма гыццыл сӕмӕй мӕ фӕнды, сӕмӕй уыцы вид спорта дӕр розмаро кӕнӕм дзюдоимӕ иумӕ. Ныр ӕвзонг спортсментӕ дарддӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Хуриты Батрадз Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон.